Herkese hayırlı günler. Ayın 21'inde yumurtaları yerleştirmiştik. Bugün 1 Ekim gece vakti. Pardon 1 Kasım gece vakti 21 Ekim'de yerleştirmiştik. İçinde Sussex'ler vardı 11 adet. Geri kalan diğer tavukların yumurtalarındandı. Yani köy tavuğu dediğimiz melez ırklardı. 37,5'da sıcaklık tuttum. 55-60 arası nem tuttum bu süreçte. Şimdi bunların kontrollerini yapacağım. Şöyle gördüğünüz üzere dolu bir adet yumurtamız mevcut burada. Yerine bırakayım. Yine bu da dolu yumurtalarımızdan bir tanesi. Bu yumurta gördüğünüz gibi boş. Pasparlak bir hali var. Yine de burada dursun. Şöyle biraz daha karanlığa alıp daha belirgin olsun istiyorum. Şimdi bir Sussex yumurtası. Maalesef bu yumurta da boş. Sussex'lerde bir adet fire vermiş olduk. Kötü bir durum. Evet. Bunların erkekleri hep Australopithecus. Bu köy tavuğu dedikleri muhtemelen siyah tavuklar olacaklar. Horoz tavuğu artık, yani siyah civcivler olacaklar büyük ihtimalle. Çünkü hep bunların erkeği Australop. Bu yumurta da yarı dolu gibi, hani oluşumda mı acaba sıkıntı olmuş. Yine de bunu da yerleştirelim. Bu da dolu gözüküyor. Şu ana da ciddi anlamda 2 fire vermiştik. 3.'yü de verdik. Bakıyorum Sussex değil. Diğerinden. Yani şu ana dek bir Sussex, 2 tane normalden verdik. Bu da maalesef boş gözüküyor. Bu da Sussex. Sussex'ler neden böyle oluyor anlamış değilim. Gördüğünüz gibi dolu. Direkt. Bu da normal yumurtalarımızdan bir tanesi. Yani 2'ye 2 gidiyor şu an. Bu da yine boş bir yumurta. 3-2 oldu. Bu dolu. Bu bir Sussex yumurtası. İşaretli. Bu da yine dolu. Biraz daha hızlandırıyorum. Bakayım bunu. Bu normal köy tavuğu dediğimiz tavuklardan. Bunda da yine işaret yok. Boş. 4'e 2 yaptık. Yani 4 tane normal köy tavuklarından fire var. 2 tane de Sussex'lerden. Şöyle. Bu yumurta da boş gözüküyor. 5'e 2. Ya bu zaman aralığı açıkçası, hani o almış olduğum Australop yumurtalarında da aynı şey gerçekleşti. Mevsimsel olarak da kaynaklı bir durum.
bu zaman aralığında maalesef döl oranları çok düşük. Bu bir Sussex yumurtası dolu. Ne yaptı? Sanırım 6'ya 2'ye geldi. 6 adet köy tavuklarında fire var. 2 tane Sussex'lerde. Bu da gördüğünüz üzere dolu bir yumurta. Bu da yine Sussex yumurtası. Tabii 2+1 olmasının avantajı var bir de Sussex'lerde. Ama diğer ırk için sadece Astrolop horoz birçok tavukla eşleşiyor. Yine bu da Sussex yumurtası. Şu an Sussex'lerin fena gitmiyor. 11 adette. Bakalım ne olacak. Evet, bu da dolu bir yumurta. Bunda da şükür gibi gözüküyor ama herhalde değil. Dursun o şimdilik. Bu yine köy tavuklarından. Tamam, bu da dolu. Şu an içinde 6'ya 2. Şöyle, evet. Boş bir Sussex yumurtası. Gördüğünüz üzere işaret var. 6'ya 3 yaptık şu an. Yine bir Sussex yumurtası koydum. Evet, bu da dolu. Son 3 yumurta kaldı. Yine Sussex'lerden, bu da dolu. Bu da yine Sussex yumurtası. Bu yumurtamız da şöyle işaretli. Gördüğünüz üzere dolu. Son yumurta kaldı. Evet. Yine boş bir köy tavuğu yumurtası. Herhangi bir işareti yok. Üstündeki kirler şey değil. Kalemle boyanmış değil. Yani 7'ye 3 oldu. Şu anki durumda 10 adet boş yumurtamız var. Yani bu yüksek bir oran. 24 tane yumurtada 10 tanesi kesinlikle çıkmayacak. Zaten 14 kalıyor. Orada da hani makineden %70 bir verim aldığımızı varsayarsak 9 maksimum 10 civciv alırız gibi duruyor. İnşallah daha fazla olur ama görünen durum öyle. 3 Sussex'lerde, 7 tane de diğerlerinde fire verdik. 11 adet Sussex'lerden vardı. 11'de 3. Geriye kalan 13 adet de diğer hayvanlardandı. Orada da 7 adet fire var. Dediğim gibi hem bu dönemde tüy dökümü vesaire sürecinde olduğu için bir döllenme problemi var. Haricinde de işte mevsimselin olduğu gibi tavuk sayısının Astrolop horoza düşen tavuk sayısının fazla olmasından kaynaklı bir durum ortaya çıktı. Şu an mesela Sussex'leri ben tekrardan Sussex horozu ve o 2 tavuğu Astrolop hayvanların olduğu alana attım. Oradayken Sussex horoz da fırsat buldukça diğerleriyle eşleştiği için şu an toplam oranı muhtemelen daha yüksek olur ama ayrıca çektiğim zaman problem çıkıyor. Plymouth horozlar arkadan geliyorlar. Onlara bir umut diyelim. Yani bundan sonraki süreçte Plymouth horozlar artık eşleşmeye başladığında bu oran çok daha yüksek olacaktır. Köy tavuklar için zaten Sussex'lerde bence gayet güzel bir oran elde etmiş oldum. Zaten horozumuz hani yaş itibarıyla da büyük. Şey olarak da yani gerçekten uyumlu, güzel bir horoz. O yüzden iyi bir başarı bence 11'de 3 şu mevsim için. Zaten yani bu durumda işte 24'te falan 6 maksimum 7 fire verir Sussex için. Onu da tekrardan inşallah alıp beri tarafa çekip orada tekrardan yumurtalarından alıp bir part daha onlardan çıkartıp çoğaltmak istiyorum. Yine alttan gelen horozumuzun birisi, Sussex horozun gayet güzel olmaya başladı. Yavaş yavaş tüyü falan kendine geliyor. Hayvan çok güzel hayvan haline gelecek. 2 adet zaten vermiştim tanıdığım birilerine. Onlar bende değil. Yine onlar da güzel horozlardı. Horoz anlamında Sussex'lerde bir problem büyük ihtimalle yaşamayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.